Entonces, ¿qué pasó? Se me rompió el sur. Pero bueno, no importa eso. Eso lo solucionamos. Ya le digo cómo lo solucionamos. Si sientes que te corta la circulación, solo hay que soltarle un poquito y ya. Listo. Uy, quedó muy play eso. Y desde acá te lo muestro. Resultado final a la moda. Estoy viendo la moda yo.